Takheun neupeugah biar bacut. Ya, siat soe-soe barangkasoe jih jak neukumar-kumar jih inoe bacut. Oh, nah, neupeugah. Hadirin kaum muslimin yang ada di dalam room ini, mohon hadir ke Banda Aceh dalam rangka mengikuti doa bersama di kubu Teungku Syiah Kuala. Insya Allah kita doa bersama, makan bersama, serta santunan anak yatim piatu. Maka bagi Anda yang merasa dirinya di wilayah Banda Aceh, harap meramaikan acara ini. Bagi Anda yang merasa dirinya di luar Aceh, kadang tidak sanggup Anda untuk mendatang tempat kami ke Banda Aceh, harap doa yang paling utama kami utamakan bagi para hadirin sekalian. Oh, lucu. Sangat. Teupeugah jinoe, teupeugah jinoe. Maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, jangan lupa, insya Allah kita sama-sama ke Banda Aceh. Boh jok, boh beulangan, watèe troh, insya Allah taboh nan. Dan selamat panitia yang telah disusun oleh Yang Mulia Teungku Zia untuk melaksanakan acara yang baik ini. Semoga Allah memberikan yang terbaik di dunia dan di akhirat. Begitu pula kepada donatur kami yang mulia AKML yang telah menyukseskan rencana dan program yang sangat baik ini untuk melaksanakan doa dan zikir bersama serta santunan anak yatim, insya Allah pula akan dilaksanakan tausiah oleh guru-guru kita, ulama-ulama kita yang berada di bumi Aceh. Maka oleh karena demikian, ucapan ribuan terima kasih yang sangat mulia kepada AKML yang telah mensponsorikan acara yang sangat berbahagia ini. Sehingga, ya Allah, jadikanlah kepada pemimpin AKML ini menjadi mulia di dunia, mulia di akhirat, dan tempatkanlah hartanya yang mulia, hartanya yang sejuk rahmat kasih sayang-Mu, ya Allah, sehingga Engkau jadikan maghfirah dan ampunan menjadi titian kami semuanya, khususnya kepada keluarga AKML yang menjadi orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala dan menjadi titian untuk masuk syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Mungkin lagèe nyan. Bujroh bila Allah. Silakan para hadirin, nyang na watèe neulangkah bak kubu. Tapi ya, Ya. Mungkin tambahan bacut, karena kan yang berbuat inoe bukan cuma Bang Akmal, walau pih donatur utama jih taakui Bang Akmal. Cuma nyoe lôn kalon kan partisipasi khusus jih syedara-syedara geutanyoe nyang na i Malaya lôn eu kan. Nyan payah neuseubut mandum. Nyan bèk supaya bèk ureueng nanti diterjemahkan seakan-akan nyoe monopoli Bang Akmal. Padahai ternyata Bang Akmal geubuka ruang bagi siapa saja. Ya. Maka teutakheun sponsor bukan Bang Akmal saja, bukan AKML saja, tetapi semuanya di kalangan masyarakat bawah, masyarakat menengah, masyarakat yang tinggi derajatnya ataupun hartanya yang melimpah, insya Allah, Allah baikkan. Baik di dalam negeri, di bumoe Aceh Darussalam, adakala di tempat yang jauh ataupun di luar Aceh. Kru seumangat, alhamdulillah. Wow, adoe. Wow, wow, wow. Kru seumangat. Tajak meudoa geutanyoe keupada yang mulia ulama-ulama geutanyoe nyang ka awai neuwoe bak Allah, abu-abu nyang ka awai neuwoe bak Allah. Mudah-mudahan deungon doa geutanyoe banmandum, baik di mana pun anda berada, Allah akan memberikan jalan semoga suksesnya acara dan sampailah kepada tempat tujuan yang semula dan dengan niat yang baik. Terima kasih sekali lagi kepada seluruh donatur, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik dalam hidup di dunia ini, kemuliaan di akhirat. Allah tempatkan tempat yang sempurna, yakni syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Terima kasih pada dat-dat. Moga-moga geubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyang jroh. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Watèe keunong mesej, na kata ini droe Nabi. Asal cu kupeugah kan. Bang, lagak that, kok gron droeneuh. Ih, hai barang peugah na neuboh mesej, man. Tiba, tiba. Tiba. Watèe geumat, watèe geumat. Di tempat mesej. Watèe geumat ka hana. Wah, dan dikira hana geupakèk kupiah putéh nyan leubeh gron lom. Ka hana peue pakèk ju kupiah lôn lawak mantong droeneuh. Ya, hana peue pakèk, pakèk ju. Nyan bèk kuat buka kupiah droeneuh kan. Ku meulawak-lawak mantong. Ya, ban. Memang bereh. Siba agam. Nyan Abiya neujeh bacut, berarti tameudoa keu peujuang-peujuang tanyoe nyang ka syahid dalam prang, sien peugah-peugah meunan bacut nah. Ya, meunan. Mangat jih, mangat seumangat tanyoe bacut. Ya, ya. Peugah. Peugah ju bacut. Terima kasih, tiga truk ngon bahasa Aceh. Abi. Ya. Ya, ya. Bacut, bacut. Leubeh göt kan geutanyoe hai, kon han jeuet peugah nyan, jeuet hana meudalée. Bèk meusambong ngon teungoh nyoe, sabab nyoe treuk kon na nyang hana galak, na nyang hana treuk hék deulom na peugla. Nyan, nyoe tahan droe lé siat nyoe, tahan droe sampoe tanggai 22 nyoe, alèh nyan peugah laju peue hawa. Nah, meunan kon han jeuet, jeuet putaran neupeugah, tetapi bèk meusambong-sambong ngon nyoe, bèk treuk na pihak nyang hana seunang ngon nyang tapeubuet lé tanyoe, nyoe ka meugah, ka mudah laju rot itamong. Ya, treuk kai peugah tanyoe, treuk tanak nyoe, taneuk jak jih. Ya, jih, cocok meunan? Ya, cocok, ya. Cuma malam, cocok, Bang. Nyoe cit ru'iem. Ah, ru'iem ka malam nyoe, malam 1 Rajab. Lé meulebar-lebar. Ah, leubeh göt kan nyoe mantong, nyoe, meunyoe neudakwah ataupun neupeugah. Nyoe kan malam 1 Rajab. Ya, nyoe kan meusagoe. Ya, jadi bèk meukait lé deungon hal-hal laén lah. Silakan, Abiya. Ya, Abiya, silakan, Abiya. Meunyoe buleuen puasa kan tapeugah buleuen puasa, nyoe kan buleuen Rajab, tapeugah buleuen Rajab lé. Man, keutamaan, keutamaan. Ya, sekarang sedikit kita dengar ceramah dari gurèe geutanyoe, yaitu Abiya Merdu, yaitu tentang kemuliaan bulan Rajab, ha, yang akan disampaikan oleh guru kita. Siat lôn cok kitab lé. Oh, ka beureh nyan, nyan ka beureh. Neucok ju Abiya. Sama. Ya, guna. Ureueng nyoe laén nyang ék. Lôn teutap lôn simak Ayub sampoe karena lôn jak bak jalan lôn ba pingoe Honda keu moto kan. Göt Abi dan syedara-syedara lôn mandum, Abiya khusus jih. Nyoe lôn standby di Yub, mungkin bah jeuet keu ureueng laén ka troh rumoh untuk meunan keuseumpatan lôn ilom. Göt, terima kasih. Na nyang ka plueng aju, neudeungoe di ai nyoe ku telepon ya teuh. Hana, hai bang hai, lôn teutap na pui inoe. Cuma masalah nyan ganggu. Ka mangan, na mangan neudeungoe bèk salah. Oh, jeuet, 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 jeuet. Siap. Bèk su'u, bèk su'u kan meusigoe aju sampoe buleuen Ramadan. Beutôi, sabab ureueng geutanyoe nyang galak ditamong buleuen puasa mantong kan, berarti ka geupeuhareuem jasad deungon peue neuraka. Geukheun lé Nabi, "Man Ramadana la tamanna an takuna kullaha Ramadan." Nyang meunan nyang Bang hai. Kadang ureueng nyoe na keuneuk, lôn neuk peugah haba leupah hantu kan. Tapi hana peue-peue nyan, pokok jih meunoe, lôn di ateueh. Nyan keuneuk gantoe siap. Ya, ya, lanjut Abiya. Kan gara-gara huköm jeuet cit bang pon. Nyoe deungon dakwah Bang Saipul hana lé peugah haba emang nyoe ka taserahkan bak Abiya ju tapi tentang kelebihan bulan nyoe, bulan Rajab. Wan. Kadang tu badan wong pon. Deungoe ceuramah-ceuramah lé siat kan, dang-dang lupi até deungon galak até ka geuba kitab. Neuk, neuk, neuk. Bèk, bèk, neuk. Bèk geupeuncit. Nyan keulebihan buleuen Rajab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya. Dan tersebut di dalam suatu hadis, kelebihan yang paling utama di bulan Rajab ini adalah, yang pertama, puasa Rajab. Yang kedua, memperbanyakkan bersedekah. Yang ketiga, memperbanyakkan zikir. Yang keempat, ha, kitab. Nyoe kitab karangan dari Malaysia. Yang keempat, menyambung silaturahmi. Yang kelima, kasih sayang anak yatim. Ha, ni ka judul sesuai ngon tabu deh. Nyan hebat, ah. Puasa Rajab adalah atas segala puasa di bulan Rajab itu terlebih banyak pahalanya di antara sekalian bulan-bulan, seperti kelebihan Al-Quran atas segala kalam-kalam. Ubena kalam nyang paleng hebat adalah kalam Al-Quran. Puasa nyang paleng hebat nyang kon puasa Ramadan adalah puasa Rajab. Ya. Pakon keu jeuet keu meunan? Karena puasa di bulan Rajab meningkat pahala seumpama kita ibadat 40 tahun. Sehari daripada Rajab, maka bahwasanya seperti ia puasa 40 tahun. Ya, ni, siuroe tapuasa nibak buleuen Rajab, lagée umpama geutanyoe tapuasa 40 thon. Meusithon ka buet teuh buleuen Ramadan, apalagi 40 thon. Cukôp iek dua watée thon puasa. Ya ka. Óh lheueh nyan, puasa di bulan Rajab terlebih utama daripada sekalian puasa-puasa pada hari-hari yang lain. Bulan Rajab, Allah memberikan minuman, Allah berikan makanan, Allah berikan apa yang kita cita-citakan. Nyoe hebat that bak buleuen Rajab. Buleuen Rajab merupakan syahrullah. Buleuen Sya'ban merupakan syahri, neukheun lé Nabi. Ar-Rajab syahrullah. Rajab syahrullah. Sya'ban syahri. Ramadan syahrul ummati. Ya, meunan. Buleuen Rajab merupakan buleuen Allah. Buleuen Sya'ban merupakan buleuen lôn, neukheun lé Nabi. Dan buleuen Ramadan merupakan buleuen umat lôn. Nyang keujeuet tameudoa bak Allah. Peue takheun bak Allah? Allahumma rzuqna, Allahumma rzuqna fi Rajaba wa ballighna fi Ramadan. Ya, lagée nyan. Nyan keulebihan nyang teudapat bak buleuen Rajab. Maka bak buleuen Rajab nyoe, kru seumangat, alhamdulillah, adak jeuet sudi kiranya banbandum di kalangan geutanyoe umat manusia, leubeh-leubeh bansigom Aceh, bansa Aceh bansa nyang takwa, bansa Aceh adalah bansa nyang beriman, bansa Aceh merupakan bansa nyang mulia. Tapi meunyoe na taibadat barô mulia. Bék sampoe buleuen Rajab mantong tapeubuet maksiet, buleuen Ramadhan ka toe, buleuen Syakban ka toe, mantong tapeubuet maksiet. Nyoe nyang seudeh. Maka oleh karena nyan, adak jeuet kiban cara bak buleuen Rajab nyoe beumeurumpok gaséh sayang Allah, beumeurumpok rahmat Allah, beumeurumpok maghfirah Allah nibak buleuen Rajab. Nyan keuh nyan. Nyan ka. Dan dikatanya, Tapula bungong, tapula padé, tapi gohlom teupeue hasé. Dan Syakban itu adalah bulan menderusnya. Meunyoe bak buleuen Syakban, nyan buleuen tasibu. Watée buleuen Rajab, buleuen taseumula. Meunyoe bak buleuen Syakban, buleuen taseumibu. Dan Ramadan itu adalah buleuen mengutamakan barang yang hasil daripadanya. Nyan keuh nyan, pajan dapat hasé watée buleuen Ramadan. Ha, maka oleh karena demikian, buleuen Ramadan pat hasé. Buleuen Syakban tabu. Buleuen Rajab tabu. Buleuen Syakban nyan merupakan buleuen nyang taseumibu. Ya, tinggai tanyoe tem meunan treuk. Hana tem ka keuh, nyang tem ka seulamat. Nyang keujeuet, meunyoe tanyoe tujuan di dalam buleuen Rajab nyoe merupakan kelebihan yang paling hebat. Yang pertama, ata lôn peugah meunoe, ci usahakan ilée singoh tapuasa. Teukeudi hana tapuasa singoh, lota tapuasa. Siuroe mantong tapuasa dumna kelebihan. Oh, teungku hai brat that. Senin Hameh beuna. Senin Hameh beuna. Ya, lagée. Senin Hameh, Senin Hameh beuna, mandum. Insya Allah. Nyan ban beumaté untuk pakat tamita kelebihan nibak buleuen Rajab. Yang paling hebat kelebihan buleuen Rajab. Salah satu daripada kelebihan bulan Rajab itu, Allah jadikan satu hari yang paling hebat dijadikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni hari Isra wal Mi'rajnya. Ya, ni. Isra Mi'raj Nabi bak buleuen Rajab. 27 nyan watée akhé. Maka hana perintah Allah kepada Nabi dan kepada umat selain daripada dijemput dengan zat diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salat. Hana nyang laén. Meunyoe puasa, nyan inoe peurintah. Jakeuet inoe peurintah. Haji inoe peurintah. Tapi nyang peurintah untuk geuteurimong langsong hana peulaén adalah salat. Abri tubuh mobil. Ya. Nyoe peunteng. Maka seumayang, harapan lôn mandum, lagée lôn peugah baroe, bang. Bak peureute layar na tideh Nyak Khalis. Nyan lôn peuingat, bék tinggai-tinggai seumayang neueu. Nyang laén mandum siat lagée neueu tamiliki. Tetapi sesungguhnya yang paling hebat adalah ibadat dan amal kebaikan. Nyang keujeuet tacok peuet peukara. Tobat, nyoe ateueh nama dosa, segera tobat. Nyang keudua, beutem ibadat. Nyang keulhée, beuna hareukat. Nyang keupeuet, beuna istirahat. Lagée nyan, tapi hak tuboh bacut. Bék sampai 24 jeuem keureuja, 24 jeuem hana meurumpok ibadat, 24 jeuem ngon buet dosa. Nyoe payah jaga. Nyang peunteng that-that, kiban cara akhirat nyang paleng toe ngon geutanyoe, tapi nyang paleng treb singoh taduek di akhirat. Donya hanyalah sementara. Nyan ka. He, Allah. Meurihek datang cut bak baleueh seumeubeuet meunangkon. Oh, ma jeuet ié zam-zam lé beureukat. Nyoe soe nyang troh keunoe teuk lôn kubah ié zam-zam bacut teuk. Nyoe ié zam-zam ka lheueh lôn peutawaf sampoe hana salah nyoe lé kaca nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Nyan ka. Ka sép peutamah lom. Hai, Teungku Saipul, bak Teungku Saipul nyang tapi sang, hai, mayat. Oh, ka sép pula. Lom, tamah lom lé. Baru tamah lom, tamah lom. Macam-macam, Bang, hai. Lôn simak, ya, Bang, hai. Bak Bak jalan, Bang, neu su angén, Bang, bak jalan nyoe, Bang, neu su angén, Bang, lôn simak. Lôn pakai headset, Bang. Pokok jih jeuet lôn ulang putra nyang geusurah lé Abi tanyoe. Oh, pokok jih Abi, tapi sayang dekat Abi cit, Abi. Panyang Abi surah, Abi peugah teuma hana meuteupeu cit. Jadi ada nyang bak Abi WD, ban tabak geuyue nyan. Jadi nyang peugah tanyoe jeuni ulang mang nyan tiga. Abi WD, Abi WD. Nyang jelas buleuen nyoe pertama ilée judul tanyoe Sibrat Meukeunong. Item Sibrat Meukeunong. Dari peuet boh Jumat nyang geupeuleumah bunoe dan ternyata itamong berkah dengan tatung santunan yatim nyang po-po. Nyang keudua dari lhée boh buleuen nyoe, dari buleuen Syakban, maaf, buleuen Rajab nyang merupakan Syahrullah, makna buleuen Allah. Nyang keudua buleuen Syakban, nyan buleuen syari nyang meumakna buleuen Nabi. Nyang keulhée Ramadhan nyan buleuen umat. Meunan nyang jeuet lôn kutip. Mantap, mantap, mantap. Wah, nyoe mandum nyoe karu that bak jalan ngon Honda nyoe. Berarti kon efek seuuem mamba, ngon mita angén kon efek seuuem, memang deungon bak jalan Teungku Saiful nyan. Abia, muah kamoe hana ileumèe baten, Abia. Abia peugah mi, meunyan deungoe sidroe. Nyoe kan, ilôn Abia kan itu kan, mupu, cit ka mupu ju geupeugah na. Hana pat takoh. Cit ka mupu ju geukheun na. Lakée Abia. Makna ileumèe baten na. Cuman di awak treuk lôn peuingat. Wahai rakan-rakan banmandum, andai tolan sahabat sekalian, baik di sini di dalam room ini ataupun di luar, baik di bumi Aceh ataupun bukan, maka oleh karena demikian, ingatlah, mati itu sangat dekat. Nyoe nyang penting. Sebab tanyoe lheueh maté, hai dom tuah, nyang seutôt sajan tanyoe saboh sagai. Nyang laén jiôh ngon tanyoe. Toh saboh amalan. Nyang jiôh ngon tanyoe, licok ngon tanyoe, lheueh meusapat ngon tanyoe, nyang gadôh ngon tanyoe. Nyang peurtama malaikat. Nyan na sajan deuh watèe masa udép rawi unun na malaikat. Apabila terakhir kali malaikat pencabut nyawa datang kepada tubuh kita, nyoe hana geupreh singoh, hana geupreh treuk. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal tiba, han meuiseuk singoh ngon lusa. Han meuiseuk meusaboh saat pun. Han teulat meusaboh saat pun. Hana lambat. Ka geucabot roh geutanyoe. Meunyoe roh ibarat itam, watèe keuneuk jak malek mawöt bak tuboh geutanyoe, tanyoe ka keuneuk meuninggai. Watèe geujak malek mawöt, geutamong rot gaki, ikheun lé gaki, la sabila lak. Nyan, hai malek mawöt, dikheun lé gaki, hana jalan untuk droeneuh untuk neutarek nyawöng lôn. Nyan dikheun lé gaki. Geujaweueb lé malek mawöt, "Limaza la sabila lana ilaik?" Pakon hana jalan bagi lôn, hai gaki, uroe nyoe lôn tarek roh gata. Peue sôk lé gaki bak watèe nyan? "Li'anna rijli kulla sa'ah yazhabu ilal masajid wa yazhabu ilal alim wal muta'allim." Nyoe gaki nyoe di uroe lôn, lôn jak u masjid, lôn jak u dayah, lôn ék beuet, lôn deungoe beuet, lôn seumeubeuet nyoe ngon gaki nyoe. Neuminah malaikat neujak rot jaroe. Watèe troh rot jaroe malaikat, ikheun lé jaroe, "Ya malaikatil maut, la sabila lak." Hana jalan. ulama. Karena jaroe nyoe adalah merupakan le that kamoe tupéh ngon jaroe ulama. Kamoe com jaroe ulama, kamoe com jaroe gurée. Nyoe keuh ngon jaroe nyoe. Maka teukeudi singoh troh Abu dalam acara tanyoe, meunyoe geubi com lé ureuëng nyang jaga Abu, tacom. Meunyoe han geubi, bék tacom, patah jaroe Abu, sabab tanyoe ramé. Gampang, eh? Gampang jaga peugah. Ya, lagée nyan jih. Ka, meunyoe rot nyoe, nyoe peunageun. Nyoe ikram wal barakah. Peumulia ngon geubi beureukat. Ha, lagée nyan. Cuman, tabalek-balek treuk, meunyoe geubi patah jaroe nyan. Sabab dumna ramé tanyoe, maka hanjeuet tacom jaroe brat-brat that. Ka puwoe keudeh. Puwoe keu laptop. Dikheun lé jaroe bak watée nyan, hana jalan keu droeneuh. Teuma Isa, lôn nyoe adalah selalu berjabat tangan dengan alim ulama. Yang kedua, ikheun lé jaroe, "Hai Malek Mawöt, hana jalan keu droeneuh, karena lôn nyoe merupakan jaroe nyang paleng le meuseudeukah, nyang paleng le gaséh sayang keupada fakir dan miskin, nyang paleng le jok seudeukah keu aneuk yatim." Nyoe keuh nyoe luar biasa. Lôn kon lôn pujoe, lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang tem bi keu aneuk yatim nyoe teuharu lôn, galak. Nyoe adak jeuet walaupun thon nyoe sagai tapeugét lé geutanyoe acara untuk santunan aneuk yatim dalam satu kecamatan misalnya ataupun dalam satu kabupaten, kita usahakan ke depan aneuk yatim nyoe tabri man sigom Aceh. Tameubri-bri beu sapoh. Nyak nak bék jalan malaikat tarék nyawöng. Teuma kiban cara? Ya, neukheun lé Allah. Watée lheueh neumeulapor lé Malek Mawöt, jak cok rot jaroe hana jalan. Geucok rot pinyueng, rot mata, rot noe, rot déh, mandum seuluruh panca indra hana jalan untuk cok nyawöng. Mengadulah Malek Mawöt kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, sakhatun abdika. Sidroe hamba Droeneuh, sidroe manusia hamba Droeneuh, ya Allah. Pulan bin Pulan. Meuseu taboh ju keudeh bék tapeugah keu ureuëng laén. Teungku Yusri bin Muhammad Gadé ka geucok nyawöng lôn lé Allah. Hanya na kheun Abia lé malaikat, Abia lam pageue kheun. Lagée nyan. Sidroe hamba Allah, Teungku Yusri bin Muhammad Gadé. Sesungguhnya, watée lôn cabot roh geuhnyan, watée lôn cabot roh geuhnyan, lôn jak rot gaki dikeue lé gaki hana jalan keu lôn. Lôn jak langsong bak jaroe, blah unun dipeugah hana jalan. Na pernah mumat jaroe ngon ureuëng malém serta disén yatim piatu dumna. Seudeukah dijok bak jalan Tuhan, hana keuh jalan ulôn carek nyawa. Wahai malaikat lôn ngon Allah, alqi ismi minal ismi fil jannah. Tacok lé gata saboh nama daripada nama lôn dalam syurga Jannatun Naim. Ba keunoe. Tapeuleumah bak hamba lôn nyan Pulan bin Pulan. Sesungguhnya jih ka troh ajal dan ka troh masa untuk dicabutkan nyawa. Bak watée nyan keuh geutanyoe nyang göt, misalnya lôn ju takheun meunoe. Ka keuh geujak Malek Mawöt, geutarek nyawöng. Yoh gohlom geutarek nyawöng geupeuleumah dilée nama Allah Subhanahu wa Taala nyang meutuléh. Saboh kalimat meutuléh, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh riwayat nyang laén meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim." Saboh riwayat nyang laén meutuléh, "Asmaul Husna." Nama-nama Allah man 100 boh nyan meutuléh nan. Nyan keuh nyan. Watée geutanyoe keuneuk woe bak Allah tapandang, sesungguhnya nyan keuh nyan nyang paleng peunteng. Lheueh tangieng nyan, nampaklah Daripada tulisan nama Allah, nampaklah sebuah kemerdekaan, merdeka daripada api neraka. Deuh geutanyoe syeuruga sajan teuk. Nyoe keunoe nyang peureulée merdeka that-that adalah kemerdekaan daripada api neraka. Rab tawoe bak Allah, teuhieng keudeh mangat. Lagak keudeh. Nyan lagée nyan. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana seumayang, nyang hana puasa, nyang meujudi, nyang meurampok, nyang meuzina, nyang peubuet zalém, nyang khianat mengkhianati, nyang benci, nyang peuhanco keubaikan gob, nyoe segala sesuatu watée nyan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Watée maté teuceukang, watée maté teuhi meujakham nuraka, nauzubillahi min zalik. Nyang geurintak kon malaikat nyang jak, kon droe geuh malaikat Izrail. Nyan soe jijak? Aneuk buah geujak, tarek jinoe geurintak keudeh beudakira. Nyan keuh nyan, sama dengan roh geutanyoe nyang gét, geucok geupeuék dari langét keutujoh, dari langét keusa sampoe langét keutujoh, hingga watée bak troh. Tanyong lé Allah, "Soe po nyan?" Teungku Yusri bin Muhammad Gadée. "Bak gampông Imeureudu." "Toh lôn kalon amalan keubaikan?" "Meunyoe memang amalan keubaikan nyan jroh teurimong lé Allah Taala keu lôn, ka keuh." Kheun lé Allah, "Alqi fi tahtil arsy." Campak lé gata roh si hamba nyoe di bawah arasy. Nyoe geupeuduek di bawah arasy. Nyan inan keuh gantung roh. Nyan ureuëng nyang jroh. Meunyoe ureuëng nyang brok, mulai dari langét pertama geutulak lé malaikat nyang jaga langét, sampoe trok tujoh na peue geumeudawa lé malaikat maut. Hingga troh bak di hadapan Allah. Soe nan? Pulan bin Pulan, nauzubillahi min zalik. Cok roh jih, culok lam mon beureuhut. Nyan keuh nyan geupasoe lah lam beureuhut. Pat beureuhut nyan? Na keuh saboh teumpat di Yaman. Nyang inan geupeusaho roh Abu Lahab inan, Abu Jahal inan, Fir'aun inan, Haman inan, Karun inan. Ha, lagée nyan. Dan le-le that Zakianus pih inan geupeusaho mandum inan peureute ureuëng-ureuëng nyang brok. Nyan keuh nyan, nauzubillah min zalik, bak roh tanyoe. Roh nyang pertama diambil oleh malaikat. Nyang keudua, jasad, tuboh tanyoe nyang lagak, watée ta live, keu lé gob kok lagak nyan sibak gang. Igoe-igoe geurapi, tari-tari keu badan. Nyang lagée laén tatamah efek lom, kok lagak ai teuh. Ganteng that-that, hai aneuk meutuah, ganteng ateueh rhueng donya siat sagai. Le hana lé roh. Le hana lé roh bak tuboh geutanyoe. Tuboh geutanyoe kaku tiada berdaya, hana yum lé. Nyoe teulat geuteumanom salah, salah khieng bée luar biasa. Paleng brok, paleng brok dan paleng khieng adalah tuboh manusia watée hana roh. Itanyong lé ureuëng tanyong, soal jika kita ditanyai orang kita, bangkai apakah yang paling busuk baunya? Jawab bahwa sesungguhnya bangkai yang paling busuk adalah bangkai manusia. Óh lheueh nyan barô nyang paleng khieng lheueh manusia, soe lom? Mie. Óh lheueh nyan soe lom? Hai singa. Takdir beutôi kan? Ya, lagée nyan. Rimueng nyang sadum santeut awaknyan. Paleng khieng. Ya, lagée nyan. Óh lheueh nyan barô man bui ngon asèe, óh lheueh nyan barô bui ngon asèe. Pakon pertanyaan bui ngon asèe teulat? Karena di bui ngon asèe hana ipajoh makanan nyang mangat-mangat jih. Lagée nyan jih. Maka ureuëng pajoh makanan nyang mangat-mangat, nyang khieng teuh maté. Oh mai, dah pajoh sama makanan mangat-mangat Nabi, bèk pajoh. Pajoh tanoh cak dah. Nyan ka. Nyang keudua. Nyan tuboh geutanyoe nyang lagak datang, soe cok? Ulat. Hana arti semuanya. Nyang hebat datang. Ulat ipajoh tumbon lagak tari ganteng, rapi, ipeumulia lé gob gleh cukôp göt. Ya, lagèe. Beuingat para hadirin sekalian nyang ulôn tuan muliakan banmandum, man peureutoh droe ureueng meumandang meunokon, sesungguhnya beuteupeue lé droeneuh nyang bahwa tuboh geutanyoe nyang beugitu lagak, tujoh uroe hadirin sekalian beureutoh pruet geutanyoe itamong lah dalam nyan ulat. Nyan ulat. Nyan keumpat, meunyoe ulat bak-i keuh, tabuka umu tujoh uroe nyan, peunoh tuboh tanyoe ulat. Lam babah ulat, lam pinyueng ulat, lam mata ulat, lam idong ulat, lam punggong ulat, mandum ulat. Nyoe keu nyoe teudaha bah ulat. Tapi na taha lom hana lé. Andai tateukeudi tajak kueh kuburan nyang umu tujoh uroe barô le teumiyueb, nyan beureutoh pruet riep tanoh. Nauzubillahi min zalik, ulat nyang pajoh. Lagak teuh itimplak lé tanoh bak watèe nyan, "Ya ibna Adam, hai aneuk Adam, gata lagak that-that watèe masa i donya. Hai aneuk Adam, gata that tari. Hai aneuk Adam, gata that teuga, kapoh gob ngon sapai raya. Gata hebat that-that, uroe nyoe ho gata?" Itimplak lé tanoh. Tagrob-grob jeuet beurakon ateueh rueng lom, tapi ingat nyoe ka tatamong lam pruet lôn. Ikheun lé tanoh. Nyan barô mengalirkan air mata, penyesalan pasti datang terlambat. Maka uroe nyoe para hadirin sekalian, nyang taharapkan adak jeuet kiban cara acara nyang teungoh tarencanakan beusukses, nyoe acara nyang paleng gét. Santunan aneuk yatim, doa bersama kepada bumoe Aceh bansigom Aceh, adak jeuet Aceh nyoe beujroh, beumeuhasé deungon beureukat peujuangan alim ulama.